Мадзал бацӕттӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Ӕнӕхъӕн изӕр зӕлыдысты патриотон зарджытӕм Хуссар Ирыстоны зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Бӕрӕгбонон концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Концерт амонджытӕ дзырдтой ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документ райсыны фӕдыл. Прошло немало времени с того исторического дня, когда Верховный Совет под председательством Тореза Георгиевича Кулумбекова проголосовал за принятие документа, который окончательно и бесповоротно утвердил выбор пути свободы и самостоятельного развития страны. Это был выстраданный народом выбор. Мы помним каждого, каждого и каждое имя, который участвовал в этом освободительном движении. И мне бы хотелось, чтобы мы почтили память минутой молчания, друзья. Сценӕйы азӕлдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Иры эстрадон артистты зарджытӕ, уыдон нымӕцы Бекъойты Вано, Хъесаты Илонӕ, Лалыты Альберт, Саппиаты Залинӕ, Икъаты Миленӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фыдыбӕстӕ йӕ койӕ дӕр тӕлмӕнтӕ сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.